Lakhain kora trok Dwarbaguri MEC constituency angkang Lokho Boron Rongphar Arong Amikar Borsing Kro PMAYG Ahemso Kilong Contractor Longkiram Hanse Pen Ki Kimpon Asai Kisai Oy Puthak Aning Kang Samse Chepaklang Pon Pinpur Dame Sorkar Pen Ki Kidukilak Ararapan Panongsi PMAYG Ahemso Penangana Dumapan Pi Pachetanglo Lason si Nile Block ke Parlo Daythor Police Station angkang Lokho Boron Rongphar Arong Amikar Borsing Kro Phantami Sorkar Pen PMAYG Ahemso Pilo Bonta Contractor Longkiram Hanse Bang Aning Ge Ho Ke Do Koga Jok Ahema Bang Ki Kim Kerang Pi Arona Teng Pen Kim Pi Pon Pedetli Laso Jok Ahem Ke Long Dun Bek Abang Phua Bang Ning Kang Samse Hektik Kusi Pherangke Theng No Klar Dak Pen Nang Pachini Dun Pherangke Karjo Hut Puthot Ke Pachini Thoke Tangka Sitame Phongni An En Etlu Lapen ke ring tarabang ke kang ajoksi phangno det lasinili blok gram savok Dipankar Mohan Tota geotek nang ke enahut lahai langkang ke det matang te contractor Longkiram Hanse tong tangka picho maputa raratum pen chethan ponwinti matang te Nilip Development Block video ta contractor Longkiram Hanse aphan tong kapheret maputa cherok tok aradatum pen ningje pon Lapen halapu Dwarbaguri MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Togwita kachelang dun akinang soputa ningje ponriti Lapen ke Dwarbaguri VDC Chairman Sarkoi Rongpharta Contractor Longkiram Hanse aphan lang ding pomapusi cherok tok araratum pen ningje ponriti Lapen ke ahem pupen kaningje pon ke nili ke so that amar chithek dun longle athema nili ke bike pen accident amar Jorhat Hospital long ansi se chelang bom Laso PC bang so hemso klem bomsi nonang litum ke bang hut ansi chit heklong la lasi lake hinonang bosi borsing propen hirangke thingnu mingchi Laso hemso ke bangke nili bang nili ning samse pin athema ning samse de bangke la bang so hemso ke kimtan li accident lo ma chit hek don long la non ki chi lang tho bang ning samse da la limtata pupakek phidlo di pakek phidlo la sin nangli bangga sapta nali ning samse pin samse da la ente la poisa ku lagi batai an iglani poisa prang 30,000 ulai lo la penon second chance bangke ala thikadar po lo tang train phar phin nepla train phar phin News Report Karbi Anglong Live